Hello, dun sana sadonyo, bertemu balik jo udah boleh. Di video kini ko udah nyo bertarito sakit tentang pengalaman udah tinggal di Bukit Tinggi ko. Banyak pengalaman baru udah di siko. Aco pulo udah takajui mencalia hal-hal yang berbeda jo di Perancis. Apa itu? Nah hikonya. Pertama di Perancis makan roti walaupun ceknya berarti Allah makan. Makan sosis, Allah makan. Makan kue, Allah makan. Kalau di siko, kalau alun makan nasi, tandonyo alun makan. Lah makan lontong sapi riang, soto samangkua, lewat lo miso makan lo samangkua. Siap tu ditanyo, Allah makan? Nde, alun makan lai. Dari pagi alun ado makan apa-apa lai. Kalau alun makan nasi bagi orang di siko, alun makan lai. Kadang ado yang bertanya ke udah Allah makan, udah jawab iyo, Allah makan. Makan apa? Makan mie kecek udah. Tundak makan tu dah. Oh Allah. Kedua, di siko kecek orang kalau tak makan nasi bisa mati. Hari tu, Uni carito kau dah banyak yang necek ke Uni. Makanlah nasi, beko sakit dan tu mati kalau tak makan nasi. Di Perancis jarang yang makan nasi. Kok iduit orang sadonyo? Caliak lah, udah sehat sampai kini. Ketiga, kalau ada yang ulang tahun, di siko dibayar jo taluah, disiram jo ayah busua. Lah siap tu minta traktir lo lai. Selamat ulang tahun yo. Traktir lah. Traktir. Allah tak magia kado minta traktir pulo. Indak lo seorang, dua orang do, sadonyo minta traktir. Kasudahannya, kalau ada yang kau ulang tahun, badabok-dabok jantuannya, nyo bayar mando, matian HP, mailangnya, tak kui. Kalau di Perancis, yang ulang tahun diagia kado, ditraktirnya makan, dibuat pestanya, tak ada yang minta traktir. Jadi di Perancis, kalau ulang tahun, bakece-kecean ke orang, "Hoi, amba ulang tahun kini kau ah, agia kado lah." Keampe di siko kalau sakit parui, sakit kepala, panyam-panyam, muntah-muntah, berarti tu angin yang salah. Sakit parui masuk angin tu, sakit kepala masuk angin tu, panyam masuk angin tu. Angin tu salah setarui. Apa yang salah sama angin? Onde ibolo udah ada angin ko. Di Perancis ko indah ada istilah masuk angin ko. Udah cari lo bahasa Inggrisnya. Dah ada batamu penyakit enteruin ko dah. 6 kali mo di siko kalau hari panen orang berpayuang-payuang. Apalagi cewek-cewek tua. Kalau pai baranang mandok-mandok di tempat yang kedua. Dek atu, dek tak kuik kulitnya hitam. Di Perancis kalau panen orang berjamua-jamua. Pai baranang bercari tempat yang panen dia kulit kaliang. Makin kaliang makin rancak. Picayolah kau dah. Nah, itu nyo 5 perbedaan orang siko dan orang Perancis. Tapi walaupun mode tu udah tetap cinta di siko. Jadi tiap orang bertanya Allah makan, udah jawab alun. Akhirnya udah makan tarui, makan perai.